Siento que me han quitado territorio. Oye, Texas, ¿por qué te independizas? Porque quiero volver con mi verdadero padre México. Hola, escuché que Texas se independizó. Sí, México, y quiero volver contigo. Sí, por fin tengo a Texas. Bueno, todavía tengo Arizona, California, Nuevo México. Lo sentimos, Estados Unidos, nos vamos con México.